Itu. Bapa nama sapa? Laaru. Laharu. Laharu. Kalo mama? Wakara. Hah? Wakara. Wakara, iya. Kalo bapa ini? Larwati. Larwati, insya Allah, ya. Lu musti, apalagi selama ini kan katong baru hari ini kenal antua. Memang dari pertama-pertama dia calon, tapi beta belum kenal. Iya. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Iya, sadar. Hah? Iya, iya. Biar orang bae, katong baru dengar-dengar saja, orang belum begitu yakin, tapi pas dapa, ya. Iya. Baru ini hari beta ketemu antua ini. Iya. Oh, namanya. Dan kemarin kultivator tu yang Pak Ustadz kasi ni dong kelompok-kelompok ini sudah. Ah, iya. Oh, ini. Traktor. Traktor. Cuma ini katong biking bagini, su seng ada dana, mo beli minya lai su seng ada uang. Iya, iya, iya. Kita bilang bapacol dolo. Ke depan. Kalo misalnya katong su berhasil, istilahnya, ya. Betul, insya Allah. Yang penting beta su tau kamu ada di sini, to. Iya. Samua di Karanjang ini? Seng, ini Tagapangi. Tagapangi. Oh, kamu Tagapangi. Iya, yang di bawah, yang di sekolah ini. Tahu, tahu. Tagadon, Tagapangi. Ini kan, Pak sapa ini? Pak Guru Kader. Kader kan tahu, eh? Tahu. Iya. Mantan bupati. Bukang. Mantan wakil bupati to? Kan bukang Kader yang sana. Oh. Kader yang dulu kan dia di PKS. Oh, yang su pindah di Seram sana? Iya. Sudah tahu. Rumah muka jalang itu?